Good morning sa tanan na natakaroon diri sa Union Bank sa may Quirino dapit sa may Bangkiruhan. So nag-withdraw ta kay adlaw sa ating palit upang konsumo. So bago ta madto sa palitanan mag-withdraw sa ta kay wa tay sapit. Baktas ta alas 4 sa adlaw. Ta diri baktas. So napo diri nagpanran na idot ko kung saan nakampanya. So baktas ta diri napita pa dito sa Magallanes dito ta manukat kay mapalitan mga prutas, mga gulay. Tapos ta dili man yung traffic kaya may magpanran. Diri sa dating tabok manukat. So ngit-ngit pa no, si sayo ta og pamalingki kay para makakuan makadagan pag maliok-liok unya. Ini guman na to og guman na to pamalingki. So dagang pagbuhato nun sa balay. So say mo na sayo ta kayo ni sayo ta na malingki. So na diri o nagpanran, nagdagan-dagan ni sila diri. Tabok ta kay adto tag Magallanes dito ta manukad. So as you can see, mingaw pa jud kayo siya kay alas 4 pa man sa kadlawon. Pero nanay daghan na malingki. So tabok ta diri padulong sa may Metro Bank. Kay dito ta manukad diri ta mag-start o pili sa unsay piliunon para sa pangkonsumo sa balay. So nanginit ta kanata kay mga sakyanan lisod kay magdinanghag. So tabok ta diri dapit baktas. So again may buntag sa tanan ruta na to karon na mamalingki sa Bangkiruhan. O diri sa so mo proceed ta sa bisection ta sa pruta, sa gulay, sa isda, sa manok ug sa uban pang mga paliton. Sige.